musica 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 me l'ha fatto un cazzo il trailer se devo essere sincero non mi interessa allora vediamo intanto com'è sto passabattaglia, intanto non lo compro cove ricicuratore ovviamente è scaduto vai che cazzo è sta roba musica viva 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 la figa musica allora vediamo come cazzo è sta città le armi mi sembrano le stesse anche se sono appena atterrato, minchia ma raga ma sta laggando tutto prima kill di questa stagione ragazzi incredibile è pazzo vado zucca ok c'è una medaglia ok beh figo che vi devo dire troppo casino però fa sto cazzo di boss non tutto ho s il s jó Che cazzo sto vedendo, sto andato in mando Ma stiamo seri? Ma raga ma è tutto buggato, non capisco Coddi Parca madonna Poi Sì, non è vero. Ah, ho capito Ho capito, si può volare Ho capito Non so come, ma Comunque devo dire che Ho un'ottima mira Devo dire che Minchia Grazie, 1v1 Ce l'ho fatta a ucciderlo Mamma mia Ah, è qua Porco 2, ma come cazzo Ha fatto Ok Dai, mi hai rotto il coglione Mi hai rotto il coglione Primo game Prima win 11 kill E let's go, skill, let's go Uh Vamo Vamo Vamo, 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 vamo Sto contento, sto contento Vai Easy Easy